Diolch yn fawr am ddod i'r gwyddonle, a mae Iolo Williams fan hyn wedi cyrraedd, i agor y gwyddonle yn swyddogol ni. So diolch yn fawr am ddod, a mae'n rhan o ddosod. Diolch yn fawr iawn i ti. Ymddiheriadau mawr bod fi'n hwyr, wedi cymryd 2 awr i fi fynd o Bont Newydd at wal Llyn Llifon bore yma. Dwi wedi gadael y car a cerdded mewn wedyn. Ond dwi'n falch i fod yma ac gwyddoniaeth. Wan blant, da chi'n licio gwyddoniaeth? Ffiseg a cemeg a bioleg a daearyddiaeth a bethau yna gyd. Da chi'n licio fo? Achos mae rai fi gyfadde pan o'n i'r ysgol, o'n i'n licio fo lot achos oedd o'n boring. Oedd o'n boring yn yr ysgol. Oedd yr athrawon ddim yn ddifyr iawn ac oedd y pwnc ddim yn ddifyr iawn. Ond dwi wedi dysgu ers gadael ysgol bod gwyddoniaeth yn ddifyr ofnadwy. Rwan, pwysa pwll yn yr ardd adre. Sgynnych chi bwll yn yr ardd adre, oes? Oes a griff llyffant yno, frog spawn. Sgynnych chi llyffant yno fo? A maen nhw'n dod drwy grifft. Mae'r grifft yna'n dior wedyn i benbyliaid bach. A mae hynna wedyn yn troi mewn i lyffantod. Gwyddoniaeth, science ydy hwnna i gyd. Adar Mudol, da chi wedi gweld wenoliaid heddiw? Ni'n gweld wenoliaid ar y ffordd mewn pan ni'n stuck yn car. Ond mae hynna'n dod yr holl ffordd o dde Affrica i fod efon ifan yma. Sut da ni'n gwybod? Achos mae yna bobl dyn nhw'n mor drwyon ar draed hein a wedi cofnodi lle maen nhw'n mynd. Gwyddoniaeth. Dwi wedi cael dangos fan yna sut mae rhewlif, sut mae icebergs yn gweithio fan yma. Os da chi heb gael go ar hwnna eto, please cerwch draw. A dyna beth sy'n mor bwysig ym fan yma, ydy bod o'n ddifyr. Mae'n dangos bod gwyddoniaeth yn gallu bod yn hwyl ac yn ddifyr. Achos os di o ddim yn hwyl, mae'n boring i chi a mae'n boring i'r athro. Dwi'n siŵr bod yr athrawon yn cwbau gysgu. Ond fan yma mae'n wahanol iawn. Achos mae'n ddifyr dros ben, a fan yma chi di hyd yn oed cicio'r byd os eisiau cha. Chi'n gwneud pob peth fan yma, unrhyw beth lici di. Llongyfarchiadau i'r brifysgol, da iawn chi am gynnal hyn. Da chi di gynnal o'n beth, 2-3 mlynedd bethach? 2 mlynedd, wel da iawn chi, a da iawn am ddenu gymaint o blant ac am wneud o mor ddifyr. Dyna sy'n holl bwysig. Gallai fan hyn bod rhywun ag ateb i gancr. Ti falle, reit, sut ti'n mynd ymlaen? A dwi eisiau ti ffindio'r ateb sut da ni'n trechu cancr. A ti, dwi eisiau ti ffindio allan sut da ni'n byw am beth, reit? A ti, dwi eisiau ti ffindio allan sut i adeiladu car sy'n gallu pasio traffig y Steddfod yn ymwneud â nesaf. A reit, gwyddonwyr y dyfodol. Da iawn chi, diolch i chi gyd am ddod a mwynhewch. Mae'n braf heddiw felly, mwynhewch. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.